O CPM ni social media tei kwbangma news channel rogo hamjagwi tongo. Tipra Mothani bagwi CPM rok 17 ta jaga seat chenkha hinwi. Amo pura Tipra Mothano silchamung rikha CPM rok ni page rogo. Ba CPM page ya phano onyono social media rok nugo. Hwnkhe amo twi nokni je YTF ni hoite mane bom hai lukurokno kok kwcharna muchung amo ki norokni. Puilano jotono hambai, je ano video nai tongnai. Naidi, kok wngkha puila kaisa Bangla kok tongo. Twlaini ang kok ma sao. Naste na parle uthan beka. Mwsana rwngya hwnkhe je mwjanai o ha, o hano kuthuk ba kokoi ba ha miliya, amtwi hinwi kaisa kok tongo hai se. Amtwi haino. CPM Congress chini bagwi cheno abo wngkha ojotha kok, abo bongni uansukmung. Borok CPM Congress alliance wnglaikha, dui dol, chwngle ekta dol se. Borok duita dol miliwi jodi pass wngmaya hwnkhe amo chini tamo dos ba. Chwngto chini candidate rwthai rwnai no. Hwnkhe chwng ki CPM Congress kok uansugwi chwng khe vote bachai tongsinai diba? Chwngle tangwi ta CPM no sao, chini bagwi borok chen phugo hinwi. Abo wngkha bongni a uansukmung. Karon CPM Tripura rajyo kwrwi kha. Thik ase, bongni kok mote 17 jaga chini bagwi chen kha, amo ma bong kok. Kwbangma jaga chwng candidate riya jaga bo tongo. Jemon bongni CPM rokni je sompadok secretary, borok gwnang takhuk okra Jiten Chaudhary. Bo je thaio Sabroom o bachakha, aro to chwng Tipra Mothani candidate rwliya. Bo bwswk vote bai pass wngkha, matro 375 ba amtwi something wngna. Aro boro Tipra Mothani dos ba. Tongmung jodi bongni kok mote hwnkhe Tipra Motha aja candidate riya, hwnkhe bo nischoi 5000, 10,000 vote pass wngna nangmani. Othocho 300 plus vote pass wngo. Kam bora chini dos ba. Naidi CPM no borok hamjaknai kwrwi khe Tripura rajyo amo picture clear wngkha. 25 ta bosor, 35 ta bosor CPM rok Tripura rajyo jebabe swnamkha. Abo borok bono accept khailiya. Plus CPM bai Congress 25 ta bosor borok mwkhang naisik malaiya, kebni nok sokchalaikha, kebno ke butharjakha, kwbangma case, bibhinno case hai se. Hwnkhe borokni alliance no borok, tamo sanai, sikhito moholni borok ba jara siya nungnai borok, abono borok gosina haliya, abagwi vote rwliya borokno. Ar je jaga kisa misa borok koro jaga seat pass wngmani, amo bo ekdom slight vote bai pass wngkha. Hwnkhe abo Tipra Mothano dos rwmani abo khe ojotha kok. Karon Tipra Motha to CPM Congress bai alliance ya. Tipra Motha CPM Congress bai alliance hwnkhe se seat baga bai khe chwng vote bachanani. Chwng chini party je jaga chwng chini borok tongo ba chini rwna moto oboso tongo chwng candidate rwkha. Othocho tai 18 ta seat a jaga bo chwng candidate rwliya. Hwnkhe bong kok mote to borok 18 ta seat o pass wngna nangmani. Karon aro Tipra Motha candidate riya. Othocho aro borok fail wngkha. Borok emon emon bo seat tongo je jaga Tipra Motha rwma jaga borok pass wngkha. Amtwi hai bo seat tongo. Jonogon vote rwkhe pass wngnai, jonogon vote rwya khe fail wngnai, abo bini bagwi fail wngo, bini bagwi fail wngo. Borok chwngno kok silchama hai, chwng bono kok silcharwi mano. Chwng je ST seat fail wngmani, tabuk bangma constituency fail wngmani. A jaga o CPM chini vote tankha, chwng bo bongno dos rwi mano, ba chwng rwya bwle. Jemon ta Krishnapur o CPM ni vote tanwi chini candidate tabuk borok no Mohindra Debbarma fail wngkha. Bangma o chini CM fail wngkha, chwngbo bongno dos rwi mano, Samunu o fail wngkha, nini tabuk Santir Bazar o fail wngkha, Monu o fail wngkha, othocho chwng to ba dos riya, tamni hwnkhe gonotontro desh o democracy o election o je borok jena hamjago vote rwnai, vote rwkhe pass wngnai, vote rwkhe fail wngnai, abo wngkha jeta kubui kok hai se. Hambai. Acha, tei kaisa khwnamani, tabuk BJP bai Tipra Motha alliance wngna hwnwi nai tongo hwnwi social media rok kwbangma awai tongo, ba deputy CM chini TTAADC ni tabuk deputy CM, bo deputy CM manai rok hwnwi social media rok kisa aswk prochar wngwi tongo. Amo ki bomo hai amo ki nungni just YTF ni hoite khe nok amo hai mungsa swk alliance wngnai hwnwi khwnaman rok to tong. Amo khe kubui da? Na, alliance wngnai, alliance wngya abo to chini supremo chini Maharaj sai mano. Abo to chini thani chwng aswk sai mano kok ya. Karon chini party ni joto guideline hwndi, party bo system o cholinai, party tango cholinai, amo chini Maharaj naio. Chini internal kok to chini thani kunu news kwrwi chwng sai maya. Wngwi phano mano, wngya phano wngwi mano, amo to chini Maharaj sai manai. But chini kaisa no khorang puila ni simi tongo, tini jora tongo. Chwng vote bachakha, tini thik ase, chwng tini government khamo jaga chwngni factor wngwi maliya. Hai phano chini dabi chwng tabuk, chwng Tiprasa rokno phiyoknani, Tiprasa rokno constitution solution rwnani, Greater Tipraland wngthung, eba je kunu constitution solution wngthung, a dike chwng uansugwi chwng tabuk chini bwskang step thangwi tongo. Chwng bwskang salo chwng tamo khe chwng chini dabi manwi man, chwng je dabi bai chwng khorang thai tongmani chwng tamo khe manwi man, a dike chwng uansukmung thangwi tongo. Amo to chini bubagra uansuknai, alliance wngnai wngya, sabo deputy CM wngnai wngya, abo tabuk upor mohol ni kok, abo chwng masa sai mansukya. Tongmung jodi alliance wngnai hinkhe to ek duijon clear wngnai. Ar alliance ni khobor to chini thani aswk kwrwi. Jodi wngna phano tongo, ek duijon khobor man thangna, clear wng thangna. Abo to ang niji bo, chwng niji bo clear khai maya, jehetu abo chini Maharaj sai mano. Jodi wngnai ja thangkhe to norok ek duijon khobor man thangna, hai tei bebak. Acha, tangwi mane khwnamani Maharaj no Delhi ni borok ringo Amit Shah hinwi. 13 ta seat si hinkhe borok to majority seat no wngkha 33 ta. Tangwi mane Tipra Motha no borok bisi important nangjagwi tangwi ring khna. Na naidi Tripura haste o nwng jodi BJP ni jinso sabka sath sabka bikas hinwi, nwng jodi Tripura rajyo no develop khaina, Tripura rajyo no bikas khaina hinkhe, nwng chwng indigenous borok jara chwng Tiprasa hwnjanai rok, borokno twi no bo develop ma khainai. Karon Tiprasa no badwi to Tripura rajyo no bo develop khai maya. Ar tei kisa kok chwng baksa saiman baksa saimaya. Assembly o jekunu bill, jekunu ekta buphang bwlai norna phano je jaga o tin bage dui bag chwng to 60 ta je jaga MLA tongo chini o je mane Tripura rajyo o 60 ta ni bisingo 40 ta. 40 jon MLA ni soi ba approve maya sak kunu file ba kunu bill bor pass khai maya hai se. Abagwi mai biya bagwi bor Tipra Motha nangjagwi tongwi mano, karon bongni matro 32 ta, IPFT ekta 33 ta. Belai tam sanai, border line klaijak borok. Bongni MLA jodi dui tin jon kheng sang thang khe se sorkar jemon Bihar o klai thangma hai, wngma jak klaima hai, jemon Maharashtra rogo kwbangma wng thangma hai, wngwi thang mano, karon bong thani majority thik ase, borok 31 cross khaiya. Phiya ba rajniti to kunu osombhob jinis kwrwi. Rajniti o jekunu jinis jekunu somoi wngwi thangmano hai se, abagwi borok amo kirimung tongna. Borok ta total 33 ta tongo. Othocho bongni tai odhokho je speaker eba deputy speaker khoroknwi bad kha hwnkhe, tai borok tei noi jona nango hisabo 40 jon kana hwnkhe. Hwnkhe emni niyom 42, 42 minus 2 o je kwnwi tongmani borok to buya. 40 ta nango borok hisabo, hwnkhe abagwi bong thani borok kasugya, MLA kasugya bagwi might be borok Tipra Motha nangjagwi tongkha. Tipra Motha emon ekta factor, Tipra Motha sara tabuk ADC area o 90%, 85% joto ST constituency o no Tipra Motha no vote rwkha. Chini Tiprasa rok aro kunu sondeho khaina kwrwi. Ar tei kaisa ang tabuk nung social media kobokna muchungo. Kwbangma borok chwng social media nugo je bagmani borok vote rwliya, samung borok vote rwliya hinwi hene tena salai tongo, amtwi to salai di. Rwkha, Tiprasa rok kaham no vote rwkha, hai phano abo saimano jemon bagma rogo buini bosongni vote kwbang, nini ta Krishnapur o buini bosongni vote kwbang, abagwi amo sababik kisa problem wngkha, jemon Santir Bazar bo chini jara Bru tongnai, jara chini Tiprasa tongnai rok kaham no vote rwkha, hai phano tabuk kwpal hamya, karon ah jaga bong bosongni vote bo tongma ba, abagwi vote kata kati wngwi chini candidate pai maliya, abagwi kemni kebo dusa dusi ta rwlai di, chwng jotono Tiprasa thansa khe bwskango salo chwng teibo ek bai ma rwlai nai hai se. Hambai.